Clwb Gwawr Cyntaf Cymru yn dathlu 30 gan Ruth Morgan. Pwy oedd y cyntaf, meddech chi? Yr ateb yw Clwb Gwawr y Gwendraeth nôl yn 1994. A ble mae Cwm Gwendraeth? Wel, dwi'n siŵr eich bod yn gyfarwydd â mynd drwy gylchdro Crosshans, neu falle di bod yn y gerddi botaneg cenedlaethol. Dyma ardal pen ucha'r cwm. Mae tref hynafol Cydweli a Bai Caerfyrddin ar y gwaelod. A bod yn fanwl gywir, mae yna ddau gwm Gwendraeth. Mae'r afon Gwendraeth Fawr yn rhedeg drwy bentrefi mawr cyn lofaol fel Cefneithin, Pontyberem a Fontiets, tra bod y Gwendraeth Fach yn rhedeg drwy bentrefi amaethyddol fel Porth yr Hyd a Llangynddeirn. Mae'r ddwy afon yn dod ynghyd yng Nghydweli. Nawr eich bod chi'n gwybod ble mae Cwm Gwendraeth, beth am mynd ymlaen i edrych ar sut nath pethau ddechrau? Roedd Derys Williams yn gweithio i fenter Cwm Gwendraeth ers iddo gael ei ffurfio ar ddechrau'r 90au. Cofia am gael sgwrs gyda Mererid James, trefnydd Merched y Wawr ar y pryd, a Buddig Jones, a oedd yn llywydd rhanbarth Caerfyrddin. Roedd y mudiad yn awyddus i dynnu menywod ifanc i fewn, ac felly dyma mynd ati i drefnu cyfarfod. Daeth criw o ferched at ei gilydd yn Hafarn y Boltig ym Mhont Henry, ac fel canlyniad, sefydlwyd Clwb Gwawr y Gwendraeth ar ddechrau 1994. Wedi hyn, wrth gwrs, cafodd nifer o glybiau i ffurfio ar hyd a lled y wlad. Vanessa Walters oedd cysylltydd cyntaf y clwb, ac fe wnaeth ar waith arbennig o dda am sawl blwyddyn o dynnu llawer o ferched ifanc i'r clwb. Dros y blynyddoedd, mae Clwb Gwawr y Gwendraeth wedi cynnal nosweithiau amrywiol, diddorol fel pob clwb bachangen arall. Mae'r rhain yn cynnwys chwarae bingo yn Meca, Abertawe, sesiynau ioga a chadw'n heini, ac wrth gwrs, digon o fwyta allan. Roedd y clwb wedi ymuno yn rhai o'r digwyddiadau ro'n ni wedi trefnu yn fy negawd fel swyddog datblygu clybiau Gwawr y De rhwng 2007 i 2017. Enghraifft, noson fywiog iawn, yng Nghlwb Nos y Riverside yng Nghaerfyrddin gyda Caryl Parry Jones a'i band. Digwyddiad cofiadwy arall oedd ymuno mewn noson arbennig a drefnwyd i nifer o glybiau yng nghanolfan Millennium Cymru. Cynhaliwyd gweithdy dawns yn on arbennig i'r clybiau, cyn sioe Dirty Dancing yn hyd â gweithgareddau eraill a ffryd o fwyd gyda'n gilydd yno. Cafwyd hwyl arbennig yn dathlu 20 Clwb Gwawr y Gwendraeth yn 2014. Bryd hynny, roedd llawer o aelodau'r clwb mewn gwisg ffansi o'r 90au, gyda'r Spice Girls yn ffefryn gan sawl un. Degawd yn ddiweddarach, dyma gynnal noson i ddathlu'r 30 ym mis Hydref 2024 yng Nghlwb Rygbi Pontiets. Cafwyd cwmni Clwb Gwawr 5 heol a Merched y Wawr Tymbl, Tegwen Morris, Derys Williams, Vanessa Walters a Jane Morgan, y swyddog rhanbarth. Yn dilyn pryd blasus o fwyd, roedd yn bleser gwrando ar y bedair yn hel atgofion ac yn sôn am lwyddiannau'r clwb. I orffen y noson, roedd llawer o sgwrsio ac ychydig o ddawnsio i gerddoriaeth Gymraeg o'r 90au yn bennaf. Mae'r rhai yn gofyn weithiau a oes gwerth bod yn y mudiad. Yr ateb syml yw oes.
Rydym wrth gwrs yn cael cynnig ystod eang o weithgareddau gan y mudiad. Mae 2 aelodau'r clwb, sef Pat Tillman ac Elin Cullen, wedi bod yn llwyddiannus iawn yn y cystadlaethau crefft, ac ro'n i wedi ennill tlws llenyddol Ann Lewis am stori feicro yn 2021. Roedd Pat Rowlands am una'n swyddogion rhanbarth 2018 a 2019, gan drefnu sioe ffasiwn i ddathlu aur y rhanbarth yng ngwesty'r Llwyn Iorwg. Ond credaf, mae un o'r buddion pwysicaf o fod yn aelod o'r mudiad i fod yn sicrhau a diogelwyn bod yn cwrdd drwy gyfrwng y Gymraeg. A chyda'r Gymraeg yn colli tir yn ein cymunedau, mae hyn yn werthfawr tu hwnt.